Khulumkha joto lukusongno. Chwng tini oro chini Tiprasa koktwma thumnairok kisisa jorani bagwi nai chwng kuthum laina nangkha, pal khe kok chaplaimani bisingtwi. Ang aswk kokno yang yang gurogwi sana thangla, main topic ni phaisingno chwng thanglaiyano. Tamni bagwi chwng tini oro kuthum laikha hwnmale, chwng 2021 eba khe 2021 ni simi puila ADC hapang, Tipra Motha hapang khlai phuru. Aphuru ni simino chwng chini Tiprasa koktwma thumnairokbo kaisa Kokborok Media Forum hinwi songchajak kha. Phiya bo founder rok aboni swkang de songchai tongkha siya. Phiya ba chwng add wngmani hinkhe 2021 ni simino aro add wnglaikha. Hwnkhe add wngmani yagulo chwng obo hai kheno samung rok tanglaikha, bisingo chwng chini joto koktwma thumnairok chwng pal baksa samung tanglaikha, tanglai phuru ni bisingo kun phuru ba kaham khaino tanglaiya, kun phuru ba kisa misa pherlaimung rok, kebengmung rok nukjago. Teibo kotor kebengmung chwng nukjagwi mankha, bisingo hwnkhe chwng kwbangma sal romwi o Kokborok Media Forum ni bisingo chwng samung khlai tongmani. Chwng kwbangma kebengmung nukjagwi thangkha twrwk twrwk. Mungsa swk manan phasing rogo thangkha hwnkhe bo chwng sepsa paina, kok sanani sujuk maina, obo hai rok wngwi tongkha. Tini o Kokborok Media Forum o. Haini bagwi nai ang khoroksa ya, bo khoroksa ya, o forum ni joto house owner rok belai kheno bwkha bailaijak, kha khamlaijak. Tamo hinkhe chwng tini forum ni bisingtwi sina nuknani thangkha hinkhe chwng aboni kebo thani kunu chubachu maina samung tangna thangtanai rogo bo. Obo hai kheno chwng bisaya bisingni wngwi thangkha. Obo hai mangno tongmung, chwng kok chaplaimung panda khlaina thangkha hwnkhe, pal baksa khlaina thangkha hwnkhe, mangphuru member rok, house ni member rok thang manya wngwi mano, phiya ba aroni bisingo president hinwi tongo, secretary hinwi tongo, borokno chwng kunu uram uram jora rok manya wng thango, chwng meeting khlai thani rogo bo. Obo hai rok. Hwnkhe borok no chwng hamya majra berya, tamo khe chwng chini mothani samungno chwng khlaina thango, mothani samungo uram uram borokno chwng khurchajak tei kwlaio bongni kok rok, bongni mung rok, tamo khe borok se house ni eba mothani samung tangnai tangphang rok ba. Hwnkhe sal kisa swkang chwng obo hai manthaio kotor kebengmung chwng nukjagwi thangkha, a bisingo chwng aboni chini bwkhani mote chwng wngliya, chwng chini manthaino chwng kiphilwi manliya. Haini bagwino chwng tini kok chaplaimung, chwng o forum o tonglailiya wngwi nai, phaidi chwng oroni jotono nongkhorlai chuano. Joto a kokni bisingo jotono agree wnglaikha, kutulnani wnglaikha, nongkhornani wnglaikha. Bongni Kokborok Media Forum to abo tongwi mano, abono chwng swbaina thangya, phiya ba chwng khoroksa khoroknwi chwng khe abono yakarwi sinai, chwng kutullai sinai. Sabo sabo ang abono mung saklainai, bebak sukurubui sai khwnarwani abo chini madam, ang only bo bo channel kutul kha, ang abo simi mung saklai rwani tabuk. Bebak khe chwng oro mankha kaichidok house, eba khe 16, Bangla bai khe 16. O 16 ta house kutul kha. Puila ono nukjagwi mankha chwng ek number tongo Daily Koktun, dui number tongo Dongor TV, tin number tongo Swrang Chati, char number tongo Yakhrai TV, panch number tongo Chumui TV, soi number tongo Khorang Nini Ani, sat number tongo Kok 24 Ghonta, aat number tongo TMB, TMB Thansa Mwthangnai Bodol, noi number tongo Dophani Kok, 10 number tongo Chini Kok TV, 11 number tongo North East Kokborok, 12 number tongo Nokbar TV, 13 number tongo Kwthar Awai, Kwthang Awai. 14 number tongo Laibuma TV. Hwnkhe 15 number hwnkhe aroni bisingo no samung khlainai executive body o tongo khoroksa bukhukjwk, bini mung wngkha Bina Debbarma. Bo belai kheno aboni chini Kokborok Media Forum ni samung rokno belai kheno chajakya wngkha, haini bagwi nai bo nongkhornani nangkha tini. Hwnkhe 16 number o Tiprasa Times Now, obo wngkha Akash Debbarmani. O khorok chidok tini nongkhorna nangkha Kokborok Media Forum ni wngwi. Chwng kokno kwbang khe salainani thangglak lukurok. Phaidi chwng main chwng chini jwngjal rok tamo tong, chwng aborokno sukrubui chwng khwnalaino chini madam ni khuktwi khe. Ang koinai madam no sukrubui full details nwng lukurokno sai khwnaridi. Chwng tamo tini o khorok sidok house tangwi o Kokborok Media Forum yakarwi tini borok left wngna nangkha. Hambai. Khulumkha, koktwma naitongnai hayungni lukurokno, hasteni lukurokno. Norok saimano chwng oro joto koktwma thumnairok tei koktwma phunuknairok. Koktwma phunuk thanibo, koktwma thum thanibo kwbangma jwngjal phaio. Amo norok lukurokbo saimano, chwng niji baithangbo mano. Phiyaba o samung tangna thangtanibo chwng khe saklom nango. A saklom wngna thangtanibo no 2021 bisi Tipra Motha haphango khamani yagulo All Tripura Kokborok Media Forum wngwi kaisa forum khajakha. Chwng joto o forum ni o sakni sakolomo chwng tongmani aswk sa. Tini o sakolomni ongkhornani bagwi chwng kokma chaplaimani eba decision ma namani reason wngkha chini bisingo kisa kese kereng. A kese kereng rang rini bisingtwi simiya, samung humungni bisingtwibo nukjakha. 2021 bisini simi forum khajakmani tini swk jora forum unregistered, means registered wngya khun. Aboni bisingo kwbangma forum ni membership manani bagwi kwbangma form rijak, kebo chwng membership rwi maya. O forum ni president wngkha Kok Tripura ni chief editor Somir Debbarma, secretary Soren Koloi, agi Kok Tripura ni staff tongmani, hwnkhe Vice President ang baithang Kwchangti Tiprasa kok Swrangchatini, hinkhe Assistant Secretary Bina Debbarma, ei omo hai tongmani. Hinkhe Treasurer wngkha Sujit Tripura. Obo hai kheno tei kwbangma takhuk bongchong tongo, borok executive body tei oro tongo kwbangmano je borok members rok tongbaimani o jagani. Hinkhe chwng tini o jaga media bwskango ma phaimani ba khuk ma khengmani reason wngkha 2021 ni simi tini swk jora chwng media forum ni saklomo tongphano Media forum ni bwkhaktwi chwng mungsa sepsa maya. A sepsa maya, tangwi maya amo wngwi mano wng tong tongo bisingo kese kere. Wngna kisa misa bisingni bisingtwibo forum ni mungwi rogo project rok swnamjak kha, fund rok collect khlaijak kha, phiyaba a fund, a project media forum ni kubun executive body tai members rok ni khunju o ano ba buya ba saimaya omo hai rogo. Hwnkhe Kaisa saklom tongkha khe saklom mana nango, khe saklom manya. Romdi khoroksa swk media person bujak kha, tokjak kha, ba mungsa swk jwngjalo kwlai tongkha, hwnkhe thangwi physically thangwi chubai tong maya no maya. Physically thangwi maya ni bisingtwi rang ri bo chwng chubai maya. Mane kwbangma 2021 ni simi tini swk jora chwng kwbangma failure nukha mothani samungo ba forum ni samungo. Hwnkhe Tabuk chwng yakar nangmani ekdom main reason hinkhe recently election 2023 Bidhan Sabha chongmani o election o kisa fund rok collect khlaijakha. Wngwi mano different political party no thani phano wngwi mano. But jeswk chini sa nangmani hinkhe kaisa kotor political party ni thani o kaisa fund naharjakha media forum ni mungwi. A fund media forum ni executive body bo saimaya, members rok bo saimaya. But jephuru sai mankha, khorang raise khlai laikha, khorang tisa laikha. Je rang naharnai, bo gosiliya. A gosiya wngthani o mothani executive body, mothani members rok bar bar, bar bar ma sanglaikha, ma koilaikha. Hai phano gosili maya amo media forum ni rang hwnwi. Aboni bagwi waisiya, waniya, dui tin bar no bichar rok wngkha. Hai phano gosili maya. Paithago Kaisa kotor bicharni bisingtwi gosri mankha, manmani yagulo bakthanibo haino hai kese kereng. Kwbangma channel tongo, subscriber kwbang, kwbangma reporter tongo, kwbangma member tongo, kwbangma executive body tongo, pura active khe samung tango. Phiyaba a fund distribute khlai thanibo positive equality nukliya. Je ma tongmani baksa manliya, je maya tongnai rok se mankha. Romni phuromni phatarni borokno khebo rwjakha, phuromni bisingni borok khebo norjakha. I obo hai kwbangma kokni bisingtwi kha koilemung bakha nukjakha. Obo hai jora phai sok paikha, media forum ni kwnwi kwtham group tongo, WhatsApp group, executive group tongo, owner group tongo, preparatory committee group tongo. A jagao Kubun admin no karwi tei kebo kok saimaya khlai jotono stop khe rwbaikha. Mane kebo kaham hamya sanani moto scope se rwjakliya. Meeting ringkha president, secretary tai founder. Norok founder sabo hwnwi khujai mano, founder wngkha chini tabukni TTADC ni EM Komol Koloi ni, Komol Koloi, hinkhe bo chini media forum ni bo khoroksa member. Hinkhe borok founder. Hinkhe president hinkhe Somir Debbarma, secretary hinkhe Soren Koloi. Hinkhe borokni sakolomo joto samungrok wng tongbaimani. But this time jephuru o fund collect khaijakmani yagulo distribute khlai thani bo chwng president, secretary, office bearer ba founder ni bisingtwi chwng positive action manliya. Chwng meeting ringkha, chwng executive body rok, member rok kok sanani bagwi chwng bar bar request rok khlaikha, but a request accept wngliya. In fact, chwng group o kok samani bisingtwi phano group o chwngno tei kok saimaya khlaiwi preparatory committee, owner group, executive body rogo chwngno kok saimaya khlaijakha. So, chwng sini kaham hamya phano saibo manliya. Hinkhe chwng meeting rwkhe bo chwng meeting ma achukliya, borok koklam ma salailiya. Hinkhe omo hai kwbangma bisingo kese kene wnglaikha. Ani bisingo kha tolaimung tongmani bisingtwi chwng executive body tai member, hinkhe je chwng je channel ni mung khurajak chini takhuk khukon bo channel ni mung khurikha, obono phataro tongo. Tini baksa phailiya, oboni phataro bo tongo, borok yakar baikha media forum no. Media forum swbainani chini kunu intention kwrwi, tongthung, khlailaithung, but omo hai ni bising, mothani bisingo omo hai kese kereng wnglaikha hinkhe kwrwngsao mwkhang nasilai samung tangnani belai tough wngkha. Aboni bagwi chwng ongkhornani bagwi decision manlakha. Hinkhe chwng tabuk tei kaisa gothona sana kwlaio, recently koktwma thumnai chini Sushila Debbarma bo election purpose o themrang bo bai choprojakha. Chwng media, as a media forum ni wngwi chwng physically thangwi bono chubai manliya. Rang ri to uri kok siko, physically suppose chwng thangwi chubai manliya. Hinkhe chwng media forum tamo bai khaka ba, media rokni koktwma thumnai rokni kaham hamya jorao samo bachanani, boni chaya hamya rokno chwng chubanani. Borokni mokolni muktwi hui maya phano, borokni khakchangma to chwng, mwkhangno to chwng khakchangma rwnani, borok protection rwnani, amo bai se khakchangma bile. But 2021 ni simi tini swk 2023 jora chwng a positive action chwng chini mothani chini forum ni bisingtwi chwng khlai manliya. Wngwi mano executive body rok failure wngna, wngwi mano members rok bo failure wngna, but motha naikolwi tongnai, mane forum naikolwi tongnai president, secretary, je founders, borokni bisingtwi chwng positive action maya, chwng support maya, chwng kok sanani scope rwjakya. Omo hai jorao chwng bahai khe kwrwngsa khe samung tangna sina ba. Aboni bagwi chwng ma cha laikha, chwng tini simi media forum yakarkha. Nakar masano chwng norok hwnwi mano rang puisani bagwi yakarlaio hwnwi, rang puisa kotorya, thansa tei khakchangmung, kwtharlaimung, khoroksa tei khoroksano bujilaimung, amo kotor issue tongo. Nukhung khaka hinkhe nukhungni pillar bo rama nango. Hinkhe je nukhungo pillar se rapliya, saka o nwng kaibwswk building tangwi mano sa? Ani kok kahai ta, kaibwswk nwng tala tisanai? Mothani members rok, mothani executive body rok kok sai se maya o mothao, o association o, o forum o. Chwng omo forum no bahai khe bwskango agwi twlang thanai. Aboni bagwi chwng ma uansukha, chwng tongwi manlai glak kha. Chini chwng ma ongkhor laisinai hinwi chwng kok ma chaplaikha. Tini oro je tongnai rok no nuk tongo kheno tei tongo, joto phaibaliya. Aswkno chaya chaya tongkha nakardi, koktwmani samung to chwng khlai thanai, chwng yakarya. Norok bwskangni salo chini channel ni bisingtwi, o je tongo joto channel ni bisingtwi chwng Tipra hasteni nangwi tongmani koktwmano chwng phunugwi tongnai, koktwma thumnani, koktwma phunuknani chwng choya. Aswkno.